Sudah saya duga kalian semua terkena penyakit corona. Kalian semua harus karantina. Sekarang juga. Kau berdua, pasti kalian yang pertama menularkan virus corona ini. Dan akhirnya kami juga terkena. Cepat jujur, siapa di sini yang sudah tertular corona? Sebelum saya periksa kalian satu persatu. Oh tidak, saya tidak pernah kemana-mana tiba-tiba difitnah kena corona. Saya sudah bilang, dia pasti sudah ke Cina makanya bawa corona. Saya rasa sepertinya saya sudah flu. Astaga, itu corona. Itu corona, cepat kurung dia. Corona. Setidaknya kita aman dari orang terinfeksi. Kamu juga pasti terkena corona kan?